Bravo! Piši levo, gore, desno. Ne, desno, desno, naslednja zamenita. To, evo, to je, sam igraš. Bližje, jedna druga stran, obrni stran. Ne biješ, umiri se, ne biješ, ne bude lepo. O, ti si mi mister, bravo, Bor, dalje. Verim, ajde. Obratno si odigraj, da igraš nazaj, ajde. Proti njemu se obrni vzgor, se mi obrni vzgor.
Ти!